ya ye honom poa enti ya wose ye katwi wo manim ema omu gyae untumi nsɛe krom saa sa wo hwɛ na untumi akɔkyekyere ukro kɔpem wura baabi na hye na ye ntimi ntina efi ne poa mu saa Asempa 94.7 FM ya asetenam dwumadie nie efiri dwada kwasi fiada dwumadie ye de brawo dwada ene brada mame akua gengema woni wuhia na wukwada me ohema asachiwa ahwenepa akrofi me ni wahia ne ahwe yempotamu efi ene ahunidie sade edi challenge ewo ho ya wada ne fiada nso wuhia adwanhira amamrehima na one wo ahwe ya pomuden ene ya waresemu enti ne eye wukwada yi na kyese yempotamu ne ehwe na ne yentu nkwa akire yentu enkwa akire yeti yempotamu ha ya obinyum osime muka seme ko menkoi metete kwenche he ya se ye firi kokomlemle tuka kwa temano ne kokomlemle ha baabi apro baabi a me amekoto dokono di se metra dokono fie ne na me cross ko animu a bode sumu hohotan enya asem kuma wodi ayentie afutusem ene nkranhyesem a ni taiko tego wode emaye na anopei odofo ya utie asetenamu nsem ewa Asempa na pei edumra ese me no trase ne hye hunkura midin ya mjeso ene ni takotego boma mentie yo abrabo Asempa FM ye wudo do na kenya ya kempo ye mfi bremu ya yie so nyesa na abrabo te abrabo ehia neoma amiensa ne awodwene de awoka ne ne awoyo wa hono ne awodwene ne empo wodwene ho ene ne awoyo enti se wuno obi a waye yie a eya menhwe ne ye die no nsusanso no ne omu ne se odwene bibi waka bibi ena oye bibi empo ne awon ni sua de abomu no de odi nkunim no odwene bibi waka bibi ena oye bibi ne ana wade aye fe no a ya wohwe no sa kwa na obi ehunu ayebo na ose no sa bema bi no a sebe waye o mama no wa fi preko pe anyo mesi wo ye den wodwene bibi waka bibi ena oye bibi enti abrabo aye bo na dai no ni ami bi sa etia wodofo sempo wo nsa sifom sempo wa fom sempo de abeto wo no nya wo pe no no e bia wo ye obi papa na ode bone etua wo ka asem ne se de na wo dwene de na wo ka ena de na wo susu obetimi ayo obu wa asem to no a adwen a wodi kan dwene ya adwenfi enye yie biom enkrofo ba e de mbi na be gya awom sa beme ya na oba waja me de mabrabo awie ya no no enti wo dwene ya wo ka na ne a wo ka no ubegina so aye bibi so a unya nsunsanso enti papa mu oboni mu ya na it is automatic say wan hwa abadwadwen boni say bi obi abo ani so it is almost natural so abadwe say meboni bi say obi ade nhwammo it is natural to say that say na abrabote simple wudi nkugu a it is say o me de me nya yie biom natural however sa adwene a obadwene ne obeka kire ho no edu betisa ba bia ote no afebo enti boni to bisa ho say de na de baaye me efa be na me yo ya ama we abeto me sempo nyame na me yo ya ede na me so mi gira ho me ye de yo me ya me hwam bibi na enkoba na sabiom sinse obegina ho abosobo ede abobo Asempa FM and penny say when things happen to you you may think about what you are going through but dangerous asam towa ya na wodwe ye enempo sei enempo sa and at the Emma, come forward, think about where you are going to. Answer na be free the atu wonu mono. Bisa ho say, dear na me, hena me ko. Ubisa sansem we abadwene bibi, na waka bibi, na waye bibi. Enti ka me nko a, waso da na pay no. Ukodi dwumade bia, ebia na bibi na asi kwan ya say, dear na me adwene, dear na me ka, na dear mpo na me yo. Sa nyoma me nse woni e ka bomu a, e kire bia abrabo nsunso bedu. Abusua, e betimi aba na say, ebia na wo kan sempa kire ho no. Na wohwe wachi ne wani manda so oni ho ebeta ba na say futu a ukọ je ye no ebe na futu abu abam in fact ye woni pa bi wa won chen nkraduru ema na u kenya ho asode no ye ka bigum ebu wa kura na ebia na asem ato ne ukunu na akobo adan fama oh mama de san wote ye uja na anka be yie wote fa kwa ate ade so ne aka bibi na waye bibi ti ya na mfo kan nsem a sa nyanko no na bisa so no wote sen onu amu nyansa ben ne empo epo ben no no kasa kose call no nkono na pete wodi agu ne edidi osum na so enti se obi ka bibi na odwene bibi ama wo na afi asem beto wo na wabisa ho we medi a kire a bi enti no maye bi
na mum de na meya meda soronko aya dwine bibi dwine adwempa na ka bibi kansempa na ye bibi ye de sefata ye de adimo emfa ba bia wugina sempo bia obone dwine papa na ka papa nempo ye papa babo kono sa no a ye die ne bedwade yen obi ani wa wadi trene akwan so na empo de no agu aseda nti enadai dia me di judge bedi so na say emre dua se papam se bone bi Asempa FM dia wo ka kira ho ne obi ne ne abaye no so manfa so ma hwedi ampo entena wate e be hia kira yada sini taiko tego se odin kranhye semi ama no kan ye no nipa bi afutuo enkraduro nipa bi afutuo edu bekọ sayim enti se wo gin kranhye ana futu a na wahwe bebi a woje no sanse bi e honom e na wahwe ase no ebefiri aba ene e ya ahonidie da yeba Asempa FM Asempa FM Asempa FM asam no ne tia ne tenten no ano no ye sika mpoano ye nya efi mpoano na mpoano no kura no ene obekọ no se de ho no mote no o se be fem wo to nsuo num kura na o hwe wo ho yie ato de bi mpoano no bebu akọ na nsuo no asochi ni bi pete ho kura na ho ye onwunu enye nsuo no na enwunu na mom wo hwe enuoma egu punani na ahomete yeni omanfoforo biaga na no ane ewo bebi a wonu aduane no eho tesen mole no bebi a wudisie no eho tesen anuane a woton no bebi a wukipi no anadwo ansa na de ache no eho tesen yeni ehuni yeni e bebi ani na no ne bema omaga na atimetu mpon
Del Cielo Optical Service minimum say wo ho se wo beboa ma ye ahwe ahweniwa ye breswate ene se wode ahweniwa ba wo mu finhia aduonu ya wode aye adwuma e wo Ghana ha wo se wode boa ama obre ne amanehunu ne abebresa ya wo fam ansana wanya hwehweniwa no wo mu ba beti so ampa so na wo mu atiso yi ne sa so nti wo se fra wo mu e wo 0302 227 785 0302 227-785. Del Cielo say oton fresh tone cosmetic contact lenses no be. Afia she ni wan nankasa so photochromic chromic na no so oton bi. Ni nyina border form enti hyene so ne kokope bi said ye be ya osusu benya na ode abo waniwa ho eban na obetimi akọ wo offices bia so so a eben wo wo obi o kaneshika so Kumasi Flow Chakrade Elmina Esiama na afi wakwa akwaje ode Del Cielo so a vision expert. Gripe water eye edron so a edeman kwada nom na eboa wo mu na wempo de eye herbal ye de ahaban na ye akwada osusu ni yam bubom kurudu ye no hwe nye ye akwada bi wo no mu otwetwe ni musa no osu ya na wa ma no gripe water nom ebeboa abo ne ho ban ya wa wote wo ne yam edane no sanfro no gyaye a obegya isu case work herbal wo bi dani herbal e wo bi Gapson Pharmacy Kofodua wo bi 0307 03-7228 and 020-816-3949. Gripe water, mommy's choice to smoothen her baby's tummy. Obapa product nsusunye obapa product mi hu ya che meji wo mutu ma che na wo mu mani ma se da metai kanfo edema menafo no chichiu wone a eware foforo no Asempa FM. Obia ni wono mu anikuna kasa na aduane nye deda. Wo Africa Queen Mackerel eno osim cheyin akese African Queen Mackerel no ene bema o light soup jollof moye de obapa sardine na utu agu makobi a watwi mu na udi adi bode apesi asonson udi adi anwamu bia chese sadi friend ne say jene atri mu hwehwe chire kwan wate na fa yo fa bigu tomato paste nim na ebeboa wo pa 0302668357 Ghana ha baby bia obekọ na ho nya den kra ubenya bi na watu bi akwakoton Magic's washing powder ntine ye mani PS wo mkwa kodi agra ye ne yam hihie bia sanse no akwada PS wo kodi agra so be ne ho fi ankofa fi bia ma wuntumi nsie ene Magic's adama ye si ne ma ye mre ye nsa chimpone uyusu washing machine hia Magic's oya washing bay a hia Magic's oh run chance wo kitchen a hia Magic's na say semina samwa ye de ye adwuma ene Magic's MAGIX. She should share crying 150 grams near 1 cedi per. It will be at me to be fresh 0243 033 033. Magic so she keep shining like a star. I'm your body in the building. Just say you are. So she minimum just say I'm patch of a imam kakra. Yeah, a yensu ankasa. And so but hot warm one. Litmus tests. Oh, so me buy na me buya. Maybe ana birthday ni. Uza how much na woman na voice na kam kakra. Enya better. Mami misembiana birthday na mwasha ase na oh birthday dey be this na wu ya start birthday dey be this mami when wu ya start ye be start ye nyina be start ya bom yo kwa me aja de asu afatu ya husu ni na de na ekoso Ghana cream na de ma de afatu ho se wo se ye ukoda de yenka sembia apart from ahone de hu nsem na yenka enti ye se a number profanity enti ye ankasa ye tra kokomlem le aso so na ye tia krase ye fi ankasa mpo so wo hemu ye pa dia hours no ye didudo wa ha area mu ha esen se ye fi ye da ye bibia enti asa ya ka fi ho aso ya kan krofo dia na chese ye nka ye mpotem ha so dia na entwa yie enti ye hwe ahonie ewo kokomlemle ne mpotem ha na maame obehwa
minim say ebi wa nante kakra minim say okitaka ba to da bia wotimi nante kakra say wo so nante every traffic light here wa hai abesia besi traffic light wa hai a enye likely say obehu eye dustbin ba ko pempo awo ekwan ne ho ye mu bi wo ha ye pese ye ho sabrofo de chese ye mpese ye betuturu agu basabasa nanso ba bia de betokra no e ya asem ana say wo so bo no wo bag mu a ebedu me bia hekora bag ne be ye ma na wo ne ba bi kura fa wo ne mangu de chese pure water ya by Christa say one no manya say obebu nso ha no so no pure water enu so be coffee no anom be 13 na roba makoma ko 13 egu bag ma be de kwa no wanya ba bi di ufun kura so ase kura ho be fi bi enti enhwa ahoni so e wa ha so empotam ha na yempotam ado me de kakra ma huni say yempotam ha say no ba bi so enye kura dan say me ka ha mitimi ka ha enyi avino mfiri mu dan say entuntum free avino no oba ha onfa ka avino gota iso entuntum free wa ba ha be ka yenya onyaka nti me ka na me twesi ho say sa eho sa no potem woni efi no akere na ya dia tum say yanis efi no etna akowuo mu ana because ma me hu say ye effort bi ase ye kinini ho gota ya cross on san wa ba he yenye bibia yenye effort bia ya kan ne ho hwe that before all this years so say bia say ya pray na foforo aba they as ya accept efi no ya accept nyema na ebo ho no ya gia kan ho say ya ne ne betena because ade a wo mpe no say o mo refu na wo mpa wububu uti fu na sa wo mpa wuyi na we de ya nya attempt bia ati ye bu sampanimfo ase nti ade atum say sa efi ni ade a beboa ye nti na ye te ho a ya nya ho hwe ana ana ye o mo fe ana say eye fe say ba bia ye fi sa e kan say wudu ho pra na nka na chia wo utwa traffic light na ayo say ne wura railway ne so peno na enka na ehia wo but obia nobody seems to care enkofo ye to nwa ni mponche wo hoyi ye nim se ho no mu didie na ede be ne ye ese ehobete e dan se nim se wo so notice a emo no ho no mu ja no mu ja mo nan mo aduane esra wo nyina na kwa me ye ka kokomlemle asemi ya isa sesi a wotumrika akwakogina baabi nti ya bia ehwe yae Isa. Yay. Woni wo ba de mo hamia na papa mo kasa tete na da dia mko edi otumu se nipa release woni ati ha no dodo na de ade akata ka wo hene a nso mi ke very busy place nipa di dry ekoba se shop se gua ha no obi a ye business wo she bit on place ni ade a bit to your service me ba te senkrofo asefini ma mo klem mo na almost 40 bi ma mo titu mu se kona badie wa ha boutique wa kama sanso na hardware wa ha obi so tonsa obi so tonia market get a shop se wa nyina a very busy place but anokwasem oyema meka se nyina me hu bi ku ana mi bi ye is de kura na na bade obetie mu a me transfer ni ana me tre no easy ya dan kaka na easy ni wo mu no na ti wo pe ya ekwan no aya meka ta safu kesia aya meta de safu ne wo ne ho ade ko atowuwe mu city light area mu ho ana bola meka ta yefe no ko memle mini west transfer station to ho na no pade me bedu e wutu so manya brepa aya ka kesia aya wa troso clean Accra Accra Metropolitan Assembly one mo eka ye sisa bola no ejumefo busy a wo mo sisa bola ni gum na de ba ko mehunu no wa ne se wo betie mu asetiwa sa mi hu na me sisa bo sa ye troko sa ye kayo ya ye nkrofo ya wo mo tutu bola yi wo mo ni na pote mu sisa bola ni gum wa se to mu se we die obi ka se akpo na abu edente o truck no piano de je bola nkete wo mu do na na party na pe wa o mu yi bola no e de gum na woni e won betem ha no no kwasem Ghana fo bi subai uko bi was makasa sa ma bre na wakasa wa bre so o to asoka sani e be ya wakasa sa wa bre no kire se wa ye complain na nsu ye ntie ye
na nyese bia omo ti wo no maka omo no tomo wo ka afren penifo media fo aba na so still obi be se abota no edi ni ayake ade ba kwa me beto so amani anye ho kura me na nugu so ameka sei aye gases ahodo a edasa kwantempo yi enchen emu efiye papa na me ni penifo bi ni wo mu a ete bodo madi nkomo mo tere se bola na yesisa no so mu di begu a na ye mma na ka me mma na so me hu no na sande nam kwan so na nam gotani mu tibenya ma mi penimu bi wa ha ni ni nkomo ni emisam na akusam ni ye wahunu wa ha ma me what na atepa ifie be se ni na me tna ha nche papa na sister no wa ha wo mo wa ha na asra ha nti be ye fie se na ba ha be afini na okay afini ya obetna ha yi ushe ahunidie ni se ni abola nsem ni se megwa tise bola ni mo die wo mo fia egu papa na egofo nso edibi egu gaten obi o to odidi anu aso atne gaten ti wo mo so egofo nso ka hu wo mo so di wo mo ebi free esoro ni tiaba na abedi ya bele na me ti se yesi boy you got a mu de fi ha mani tia na ada na omo me fry omo me fa ji se yanya na ya ji kono mo won si aji esika bola no eye ni omo asesa mo ano na ewu abebu anka mo sesa mo bre sesa wo se nka ombe sesa no ada na omo me sesa ji se yanya sesa no mo aji esika yo ahima so ti ya ma me no so na bi se mo di today na me bo mo se me nya fofo bi a ye sanso ni bedi community tu ni omo eto eniane ahima na no ka da ku bi aso ba mi edi ye no efie li aha no so u se o pa fie no ho ana u gina bola so me na da o ejini no kwasa me pese me ni wo mo etunto nuane a ye die ni bi edi nkomo ni emisom sa no kwasem bola no ho asem no ene omodiane no a omoton na ya na etise me ba cho me mo kwa bade ba ya sutrem di na bi so wa Asempa 94.7 FM se ye bisa ni aduane e ma ye di enkofo twom e fa bola hu no masen aba ade ton na ya na etise haye ba se enko yie infamani bosi anabola ni nya begua uka kan se kan bae ka be ba so me ba be sisa na ntibole ya begu he ya mosusu mu nu to aduane nti ya ye to o be ye ni ti ani nsa ne ye to nti na ya ye si de be ba ni akata ho na wansa wa ba ku se ntale hu bebre ani ya yo na se ma me no so na se mo o kan se etoda bola no eye ma na abodo a omi gfantini ka ebe obodo a na tedem sama abu no na aba won ho nti no me kwasem ane se sif ena omo aye ena omo di nuane ni system tin be ya emu nwansna ne ade no nti mi eme ha wo mo dododo nti ohima ni eda ho no na sana mekono mi di kanso bo apro ekokoko mlemne school primary school and junior high school your friend in Kuruma so we could be a reef for and mantamu for no the wire yarn so we said the woman now yes in the young Meticuran is to cool one colanket and getting ya said 1 and 2 no woman for no ball for other party wabble reef for different and I want ya sabi woman ni ankasa egu suku mu won so adefa wuni ano no wakasa na de ya metikura ne se me fo bomodi abesi ya ne kama ade ama suku fu no na so woman bebi anu yo da bra woman twen na ama na bebi anu ansa na nkoda menya bebi ya mo ni ejuma wabo nyame hia won kan wo no sanfa meka yensa e wa na yesese yedi sansem na chi a anhwa ye beka aka de nka se de be ya omaga na mu ahunide be fa ne ntema perfect chiu menu mienu bebia yete ye mpotemu ayete wonim se ahunide no eno ane me ene wo se menu mienu ye hya ase se yedi ehuni ahunide no ne kwan ano no bibia beto ne kwamu ama eniema atimi asisi na over the weekend Church of Pentecost wo mon krabata e wotema
tema area no womo pa ahunidie dwumadie bi ho ntema ya wo gina so na wode ahye kwan pa wo befa so amatema kro no emu ate omamu no nyina Church of Pentecost na edi sa adwuma no na tema no area no so branch bi ya si area bi e pa ne de ho ntema eti womo so pa womo de ho ntema womo gina so na wode ense bebre atu dwafa niema wode agu akwan mu a wo hwe se wo betimi ama temakro no emu ate na wopa adwumade no ho ntoma ne fiada anwumere ne memenda no pako ena womo atisi krom temakrom ekoprapraye area 1 market honom prapra honum nyina sede be ya ahunidie be fa ne to apafra yiye enya se yese ahunidie fa ne to apafra na basa bia sa eti wo bo modern wotema sede be ya ahunidie be fa ne to apafra ye hwese ensem a empanifo ebroso ewo sa adwumadie nase no ye benya bi na anka yabo ede amamo na yetie sede wo ma ahunidie adwumadie no esitie minim bebia wo ena minim sede mo ahunidie adwumadie esi ekoso na me hwese menya obapani ono ena ye women area head ewo temampotemu ho ye benya no na ye ne na atwetwe enkomo na fe ye ne no ensamo a wodi tudwa efa se woboa ama ahunidie no afa ne ntoma pa fra dwumadi a wodi ahyehye so no na afe ye de aba minim sa won so bebia wotie nipa ho nipa e wo honom no wo ma hunidie esi etisen numbers no 0302216545 0302216545 and 0302216546 0302216546 wetimi abam na fei wode wadwenkyere ababeka ho na ye de adijuma no ama dwumadie no ayemu minim se de onpotamu sitie bebreni abroso den ene wo ho no mu a wunya ya na nka empanifo mrem na wo meboa se de be ya ahunidi a yehwehwe no ebetimi afa ne ntuma pefra yiye se de nyina ebekọ yiye ede amayen hello Fobi Abahumane, so good morning. Good morning, Mr. Abba. Yo, udi any baby out frefi? Ateni ebru. Yo, ya sitting him. Phobia. Phobia. Mo anonkwe. Me pastor anope me toso abom abos. Na ma se mi. Last week the ba madina. Na Abraham is na back to ebru no. Me sign boot away men san ho katre bi na baby a ye san twa U10 na won sani faso be hu se minim se exercise na no mbe ye ni o ma sha ni footballer e wo ho no mo pa e wo tempe ko ani ba no mo ye bi ba kunye twa to boot na si aba be twa U10 de wani a kire atra no nteni fansu ube so omo shebola wo hono pa o tempeni for emo ni na de tosu ni nso obo ade de asemu ye nani asem do wa junction ai wo adem ohima traffic light a wo hono for be 8 months in matam ompeni wa be street light e wo pan so nyina so light in the mind. Now tell me, the way I hear since no, you bet train my that for a better will be castle. Net the accident, yeah, but and son and penny will be young for ye. So that when more money when he be omuni answer, no money any, when and no more against why you did. Omon train my addicted to a benign as a moment. Me das your fata say odode abeka ho ofrefo ewa ahomane so hello good morning ofrefo kunkun ene wo so na ye ka Church of Pentecost empanifo adwumadi a wode ahyehye so hello good morning pacha udi any baby afrefi Dinde papa yawo because fi come come out my bed any haram gase yo papa we de etewu ohima omusama sistemu phobia omusama maami amaka phobia aya wanonko hello papa
Oh, papa ya homa na teko. Afeyente Church of Pentecost emako penia odano de ntia wo se wo mo afato o mo so se wo de ho gi ahonedie dwumadie nim. Ye hwe se yebetimi aboabo mana no na yakokrom yesi dwom na yakosiesie krom na mra yegusu ye no na aya ahwesode e de ma wo dwom ho nyina omo hwe yade ye ene se de ye ti gatamu ye hyi nwura ye siesie mpotem na omo nso ye fe bibi observational learning mra omo hwe ye no na omo sua na omo nso so omo aye omo mpotem saa enti ya ma me charity ku won no na ye tema area women leader no na coordinator ya ono nso so owo empotemu ho eka bi Sania osmafo kwabena yameche nani suade hu na ode aba no yenso so no yapa hontumani ye hwehwe se asafo ba bia betoa so na ahonidie no atiasi ye mantem ne Ghana ha hina enti we ne yade a broni beka se ye 9 day wonder ye betoa so akọ various districts akọ locals ama obi biara ye asafo ba ye hunu se ahonidie no eyade ehia ewo Kristosum abrabo ye hunu se ye wo other organization te se Zoom Lion a wabọ modern aboa na ye no so no ye toa so ehunu se enye Zoom Lion koto na ye ka hunidi ye na sede ye nso so no ye bomodin se ye be bomodin a champion amobi biara anase Ghana mahina so bi ehunu se ne ehia ese se yetumidi ye huni wo ba bia ye wo ya ka se ne ema nipa tumi tena sepa che ye nyamesom si nchen ya ahonisiesie so eka ho nti ye shas ye nei ne ye hwehwe se omamba biara obefa to no ho so na ode aye adwuma. It's where your coordinator your papa Joseph na yete se ochi de ntia won so de wo ho agimu a wo boama hunidi afa ne ntima pefra na Asempa 94.7 FM ya setem dwumadi so na ya daso eweye obetimi afre 0302216545 and 0302216546 na odi wadwenche aka nwa madwumadi no aye kama ya sitinem ahunidie asam na ye kan na ye biso gota no a yetimu a na ye de agu gota no ne kokko so no ya na ye de twen hwan kunkun na wa homa no so sawosha ofanko barrier kwan na eko old road no post office no so a Presby school nechi wo gata kese ya tim ye de agu kokko no so ya ye ne se kofi a ye bebo ba yire wom. Hello good morning o ma pacho wudi any baby afrefi ma me di the facility e gi alo na de fami ai ko tuji me toro driver me gata fit answer ma yo droba ye kan ya setene mu a ye gi yeso se efo bia ho ayo o de mo anonko dan so my driver ye tie wo yo ma baby a meti wo enforce dance enforce baby e full drive ma gata bia wa me say e mi nyan pa ka me metuka be fa one onsen drofon na ka mo fuma ni mehwe gata da etie ni fie endem ankwala na mo mpani bon na mo ma ya ho mtede ko ba na etie bola oduro hwehwe obi anhwe na ye wajatu ye assemblyman ye mpani sia abegba west ye nya ye municipality eso ma yes gase wona mo de te won san de twe ama ya ye bi ama go fu ba kambo de teatre na sede ma Ayasem na ye minu mienu na wose ye hwe na ye yi saade no efri honom Asempa 94.7 FM Queen Star Dauma ode ato Facebook ntuko Asempa 94.7 Asempa ni gina ne baabi 94.7 no ewo ho na FM no to aso bonsa ye de 2019 picture na ye de aye na you know screen deep no eti wo hu a profile picture no 2019 image na Asempa da so wo hu a na wa like enu achi no wo benya notification ni nyina wo betimi ahwe yen ebre bi a wo pe na wo nso so odi wadwenkyere aka yedwumadi ahodo no ana sai ohima sachiwa ye ne live ye ka ne sen watch party enti ho nso so betimi ahwe Asempa feed na afri ohima sachiwa ne watch party no ase wo betimi ahwe ewo honom. Hello good morning o fine morning ya sitinem efobia ho mo ahunidie ne wukwada idie ede ne wahunu yo sabetim wo kwame kuma sekia na se hwe dia asetomtia ahomtim na asefim so
say unyaba nansia na market mo ahohye ehye na ko be wa man ntempini phone pa de na mo ya afa ho ma dwade phone mo won no ahon na hye na o se penifo market mo di ska o why ma say wa hye enemi ya na o se mo dey mutumi bia bibia dey e ma dwade phone because obi akodi loan ana no dey 200 e na hye the loan for na ba some be some many pani ene fa loan for de no ntwen ma me akui oba no abeka no wasem ye hye ye mpotamu efia ewo honom. Hello, good morning. Yo, udi any baby afrefi. hello Mpacha udi any baby afrefi. O kasa wo fam pa. Ada na woni di yana. Mpacha mane so kakrama me wai. that Fulani. Oh, okay, Fulani. Man, okay. Mame, I'm saying, a few the and aka inside Kwane, Edia, Blue and Cassin being crowned. Kim crown, a few papa. When I send my enigma, Fulani na homa na mwaye. Hello. Ya Fulani nasa homa no mwaye. Breaky. Aya up and down as a politicians atade no. Safrebio katenesa frebio. Pa yankwe. Pa no. Hello, good morning. Pamphil be my 0302216545 0302216545. Now Wabeka, hello, good morning. Hello, good morning. Yo, Pacho Dini baby Afrefi. Okay, the shaman answer make a Africa. Na say Kasua na mwano kwe. Pacho Kasua ni overhead no my baby. Bola pa ma pakke go overhead no hono. Enya sem ketwa. Ushisi ska ma said ya overhead into say pakke bola go ho. Esa Kasua krampen fu bi eno. I say one day one kasa mo bara mo di money overhead ya kwaso. Overhead as chepa ya pakke bola. Collection point ye boa bola na no na car be fa. Anasa nkrofo na ye po agu ho. Amanfo na overhead no ho na wo no ho na no mo de bola na sisi wo no ho na sisi ho sa o. Etimo pro na tinsu na tingu me o de no so ka so to keep to o de no so. Bitimo gu a company bi ye adwuma ho. Company a fence bi o mo tin de twene wo no ho sa. Bo ho ade wa chena apete kwa no nyina. Enya senketwa omode banchi bagyo nya pro no ma parking na ba go overhead no wo no ho saa ya da sese wa twe adwesi so ye be pebre ne aba be hwe. Hello aka frefo mienu. Good morning. Good morning. Ya setinem Phobia mo pacho dini baby afrefi FM Kwame ni frefi kema yo Kwame me wa no kwai yo da mo se pani ta tumadi ya muti ko ko my Ghana na me American say Ghana phone em say ni ready here be say su ni e man aye ade bi a e akaye ho efi ya dia mi sister em say ye fi na em say ye pefi no could you believe say Ubatama New Town Ubeshe Ubeba Uka they are saying say a whole fishing community sister Ubeshe said ye Kama New Town Pro can't you see we do one more this what they are dear Katao as an work more continue say New Town Pro ni dear ye can't hire a half 4 years papa into just say if you need dear and wherever median campus are buying any say onye de ontu edinatu ko bia no ontu nkrofo bia ombednanti krom wo e be wo so wo ye fi bi area wo ti wo ye we no dani ya still sao tani pare ye tiwa enwe fi e ko bo ka wo ye tiwa yon fa nkonko hye ye ka ne sense ano pe bia sa area na wo ye wo fi no na bedu do papa ho ti gatem sa be busumi ni ye de sa di we ye obia be Midase ofrefo chatso. Hello, good morning.
Good morning. Woody, any baby out free? Yes, I'm Mammy. I said it. But yes, it's no more. Ah, wow, come pa mammy, but that's mammy, mammy, one quay. That we said I have what I do. When Shegu got a movie for toilet, Shegu got a movie. It's a bit boom. Over main road, aircraft, mobile honor. Got a mobile can now. We can go to me. Into many party water, but I am a match. I'm on 7. What's your way? Stacy, market to our side. Yo, yes, the honor, yo, yada sepa so watching adwesi so ye baba behwe mami amamo onika chire kasimakro na no ndu aboya setenema huni die ene kokomlemle ya hwina no heya ene kokoshe ya ne awuse poto heya so ne edidio enuane atwe enwo hye nyina ye de pese bebia wona atumponti ye nkwa ba fufuro nkodidi enti fi hu ena se ye didie obo ade da be de na me chose duba akomom na abonenye no duba akomom Is that something that you know I can't before said do back body and I'm supposed to remember so. Musuna Matwaso. Medase. Enti na say ahuni die dwumadie ya ye de bro efri Asempa 94.7 FM so no aha ena ye de ekọ awieye yi na fatu chimse wukwada bia ena ye de bro aseda enkoma ye sponsors one ye cry model yellow optical services wo ye promotion sanse oba Ghana shase ye adwuma finshi adruwo no 20 Ghana cedis enti na designer frame nyina was what on cool price 280 Ghana cedis ena was betimi awda wanka design bia wope wo mo say sa wope cosmetic contacts nan so lenses no e 45 Ghana cedis fresh tone cosmetic contact lenses no 45 Ghana cedis mienu nu ya do betetare wani ko suya ne so nyina wo mo say sa wope ukra prescription de no so ebi wo 180 Ghana cedis lens solution so 30 Ghana cedis na ebi so 55 Ghana cedis Ghana ha bebia wo bi etimi de mane na onsa account no ne sa oni ebedi nko WhatsApp so 054 551 5000 05451 551 5000 and as a landline is 0302 227 785. Won Krabata or Ring Road Central Accra here UB any Airtel Tigo office in Temho and a Kaneshi Kaswa Kumasia Floater Quadine Siama ni nyina ho Del Cielo a vision care experts sanso and a megrab gripe water akwadabu ho twitwini mususu sa ni nyina enframa agira ne yamuntra ya na wa ma na megrab gripe water be manager otwini mu no osu na onyinye nyananim sa akwada nanim ebra wosua wo ma na megrab water obeja isun baby etu edro bi ebi wo ho Kings Walk Herbal Danny Herbal Gabson Pharmacy ni nyina okwa ubenya bi atu nemu ba ko pede pharmacy na ewo feature ho na ebi wo ho megrab water na abatan de maye ma ema wo mu yem etoso oba pa product nso de ye kanfo mawa ye nye bone kra mba wo Valentine ibebe o ma me bi anti bi apena asem na wakwakoma no oba pa product ampa na nije ebeje ho se no obehu se wodo no pa na wonim se Asempa FM ya hyehye se ye beche wade Valentine yi mu ene etie Valentine season Asempa 94.5 se ye Valentine quiz eba ye bebisa nsem bi na ye bisa nsem no mu a wo asetena pa so ye asetena mu so a mra kwa animu no obonsa ye bebodin se wo na wene ye bisa nsem no na sa wutumi ansa ne yi a ene ye one odofo mbenya akyede pa Valentine da no ama ye won so Valentine ti hye nso na ya watai etie ya setenam na watimi edi akyede ni bi memenda February da to so nkron kosi 14 February no ena sa ensemisa no ebekoso nti hye nso na ya na odo ho ahyemu bi ya setenam de efa obi a ho kaisa ultimate sports shows utaiti ebeboa wo pa memenda Saturday February no utaiti bia no so ebeboa wo Valentine trivia quiz promotion no Asempa 94.7 FM ena eboa Fia savories see good food is hard to find and na face Savasta natural shea butter skin so smooth hair so soft wo madama na yede ebebro mede ni ohema sachiwa ahwene pa ya yisa ne kokrom eme yakote de ekoso Queensta na de to social media Facebook ebema se wo adwuma mu mpo a ukofie obetimi asan atie na wahwe bi pa ene ye producer wo di akwane abadi adencheche wo ho saa fatu twemu se eye Sami Renchi
ena oye ye executive producer enam ne matri so se de nkontabuo krache ena eba na afei woni ye ba besua de efa nkontabuo hu odofo de na chen ya ade chen ye bese hia na ade chen de eba no ti o se ne mechanics eka bom bokro no de awaso fa no ma ne ye wuti o ye dini nyina bebro